Tere! Tänases erakordsete lindude sarjas räägin ma korraga tervest sugukonnast lindudest nimega tüükasorlased. Tüükasorlasi on praeguseks teada 7 liiki. Neil on kõigil suhteliselt suur pea ja pikk saba ning nad on pruunika või hallika varje värvusega. Sulestiku muster ja keha mõõtmed on liigiti veidi erinevad, kuid üldiselt on tegu väliselt ja käitumiselt küllalt sarnaste liikidega, mistõttu ma otsustasin ka nendest kõigist korraga teile rääkida. Nad meenutavad natuke meie öösorri, kes on ka evolutsiooniliselt nende sugulane, kuid nad on neist natuke püstisema keha hoiakuga. Praegune levik piirdub Kesk- ja Lõuna-Ameerikaga, kus nad elavad niiskemates metsades. Kunagi võis tüükasorlaste levil aga suurem olla. Nimelt on Euroopast leitud fossiile, mis on väga sarnased praegustele tüükasorlastele. Väliselt on tüükasorlaste puhul üheks silmapaistvaimaks elemendiks nende ebaproportsionaalselt suured silmad, mis ereda valguse käes, näiteks kui öösel neile taskulambiga valgust näidata, muutuvad erkollasteks pallideks. Seda siis sellepärast, et pupill tõmbub valguse käes kokku ja ühtlasi, nagu paljudel teistel ööloomadel, peegeldub valgus väga hästi nende silmadest tagasi. Selle efekti tõttu paistavad nad fotodel tihti sellise šokeeritud või üllatunud näoga. Märkimisväärne on ka nende lai nokk, mis peidab ühte ilmatuma suurt suud. Eelmainitud silmade suurus, valguse peegeldumine ja suur suu teevad öösiti lendavate putukate püüdmise oluliselt lihtsamaks. Nüüd ma lasen teile paari huvitavat kutsehüüdu. Esimesena kuuleme hall tüükasorri. Selle melanhoolse laulu pärast on ta saanud hüüdnimeks kadunud hing. Minule meenutab see aga seda, kui keegi püüab meelega vilts naeru teha. Järgmisena kuuleme suur tüükasorri kutsehüüdu. Kohalikud kutsuvad teda hääle põhjal nõiaks või ka lõviks. Minu arust kõlab see nagu vau. Päevasel ajal on tüükasorlased liikumatult puu otsas, mängides murdunud puutüügast, millest ilmselt tuleb siis ka nende nimi. Puuga sulandumine tuleb neil ideaalselt välja, sest neil on väga hea varje värvus ja lisaks ajavad nad oma nokka eboloomulikult püstisse asendisse, mis aitab terava tipulist oksa meenutada. Kõige sagedamini leiabki neid murdunud okste tipus, sest seal nad mõjuvad loomuliku oksa pikendusena. Päevasel ajal hoiavad nad oma silmi enamasti kinni, kuid haruldasel kombel on nende silmalaugudes 2-3 väikest särku, mille abil nad tajuvad ümbritsevaid liikumisi isegi kinni silmi. Huvitav on ka see, et tüükasorlased ei tee mingisugust pesa, vaid lihtsalt munevad ühe ainsa muna kuskile oksal või kännul paiknevasse lohku. Päevasel ajal haub muna enamasti isane tüükasorlane, kuid öisel ajal jagatakse kohustusi võrdselt. Kui tipu kasvab liiga suureks, et vanematel peituda, hakkab ta sarnaselt vanematele oma nokka püsti hoidmist harjutama. On teada, et mõned linnud ja imetajad võivad nende pesi rüstata ning metsatulatuslik raiumine mõjub nende arvukusele negatiivselt. Kuid hetkel negatiivsest arvukustrendist hoolimata võib öelda, et ohustatud liikide hulka tüükasorlased ei kuulu. Samas on arvukus andmed enamiku tüükasorlaste liikide kohta hetkel liiga puudulikud, et midagi kindlat öelda nende ohustatuse kohta, kuid arvatakse, et nende varjulis eluviisi tõttu neid lihtsalt ei kohata väga palju ning lisaks ei anna ka levila suurus muretsemiseks põhjust. Lõpetuseks mainin veel seda, et tüükasorlased on nüüdseks ka osa popkultuurist. Nimelt selle aasta jaanuaris loodi uus miim nimega Weird Stuff I Do But Do. Ehk kui inimesed tahavad internetis jagada mingit oma ebaharilikku käitumismustrit, siis taustaks pannakse selline tüükasorlase pilt. Selleks korraks kõik. Kui soovite näha sarja eelmist osa, siis klikkige vasakule ja tulevikus ma loodan uue osa panna siia paremale poole.